الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tõnd beela peelg woto dimanche 20 mars 2022 ne Jupi Faso. Jupi Faso la media ning sẽn yãagd tõndo hal tʋʋmda sɩngre tʋʋmdã sẽn wa n tɩ be zĩig ninga Jupi Faso bee be b zĩnda ne tõnd sapone buud tẽnga kadhalika d bee ra-peelgo bee be ne tõnd wakat fãa hatta rũnnã yibeoogã. Jupi Faso b zĩnda ne tõnd iPad tigsgã la Wẽnnaam sẽn le maan segl sõngo tɩ Jupi Faso leb n be terẽ wã zug kaane mem daara bala na n maan couverture médiatique bãmb n na n yɩ sababo tɩ koeesã ta mabiisã pʋʋsr bʋsgo neb nidg pãnga kot Wẽnd n kõtba tɩ Wẽna sõngba, Wẽna teelba. Wẽnnaam sõngame tɩ d le paam taaba wa wakat fãa wã bala yɛlsa ye tɩ bĩisem sãn ka sa noor yẽnsg ka be dẽn yaa tʋʋm bala sãn ka Ramadaana n taa vʋʋsem kae d dag gãnegame tɩ Ramadaana poore la d na n seg taaba tɩ da na n yals février wã kiuug pʋga tɩ d mabiis sẽn yaa BMTS. BMTS bãmb me yetɩ b na n kell n yãaga tʋʋmdã tɩ bũmb ning sẽn wa n paooge bãmb me na n sõngda pãng tõog tɛka sãn pa rẽ rasmã noorã paoongã yaa bũmb sẽn yõbge la sẽn ka bũmb sẽn pak n na n bõsd nebã masã ka tõe tɩ wakat fãa bɩ yaa kɩs-y sõngrã, kɩs-y ligdã bala nebã sẽn kɩsa ka paood kɔa ligdã sẽn kɩsa yaa wʋsgo le yaa mem nebã me n le kɩt la bala kɩtame tɩ sãn ka le yɩ rasmã yɩ taal ka be tɩ d kot Wẽnnaam tɩ d sẽn zoe n depãs bũ-ninga bɩ Wẽna ning barka, Wẽna rɩka n bĩngd alkiyom daare la a koglgd tɩ d da sãama ye n wa tɩ mika t'a a yɩ sababo n yolsd yɛla alkiyom daare la a le lokdo tɩ sẽn na n wate bɩ d le paam n tʋm nugu tɩ wakat fãa d yetame tʋʋm kãnga ka tʋʋm sẽn tʋm ne yãgbe a yɛl ninsb sẽn dag n pak tɩ yaa yãgba yẽla sẽn zoe n paam n tʋma yẽla lalsa meebã lalsa sẽn me n sɛ wã d wilglame tɩ rag n yaa yaad zĩiga la masã lebga yaado dẽn yaa moon la sẽn goma tʋlsem sã n bee n bala ka le bee woto n paoo ye. Wẽnnaam sã wa yolse tɩ d paame d na yaool n ges sẽn ketã tʋʋm ning sẽn keta wã bon a ka tʋʋm sẽn tõe n yik ne wa million yiib n demaare ayo la wala sẽn be rũnnã wã yaa ba yaa sɩma sak piila yãmb tar yaa d tʋmda ne yẽ tõe tɩ rẽ ne a na n sa bɩ le paam sɩma sak piiga a wa n yaa boto me bala yẽ me n ka paood raar pʋgẽ wã wala rũnnã tõnd sɩngame tɩ sɩma wã meng yaa alhaale tɩ d le wa paam n paase dẽn tʋʋm ning sẽn be wã na n zemsa boto kɔa la d sã wa yals n na n demaan Ramadaana poore sã n pa d wa n paamame tɩ gale yɩl n tɩ tõog n demaar yẽ soaba na n yɩ toog kɔa wala na n dɩka bilg tɩ d fasme wala zaame ne rũnnã bõ yaa wa kɩ tusr la d paam ye dẽn wa kɩ tusrã sã n ka BMTS sẽn yet tɩ d yals ne tʋʋmdã tɩ bãmb me na n teela b sẽn na n teela tɛk yaa tõnd sẽn ning. Charrette rãmbã, tagsɩ moto rãmbã meng essence ka wa kɩ tusr yell wa. Wala tɩ nan pa rẽ bal kɔa yɛla taab be be ba yaa koomã menga n daadã ko-yũudmã nan ka gom dɩɩbã ye. Wala tusa yiib meng pa tõe n sɛka kɔ, surtout n lebg tʋʋlg woto wa. Dẽnd yaa sabab bãmb n da kɩ tɩ d yetɩ d na n yalsame tɩ sẽn dat sãn ka tõe sẽn tõe la maanda la d mabiisã yãagd lame. D yãaga taaba yaa tõnd fãa tʋʋmde ned baa ye bul n pa yãada to kɔ. D fãa yãagd taab bala hata n tɩ tãagd sẽn be neng ninga. Rũnnã wã yẽd miime tɩ tʋʋmdã d ka na n saa ye. La dimanche sẽn wat yẽ me la yaoolem dimanche tɩ d kẽ Ramadane la tʋʋmdã sẽn ket yẽne me ka yɩɩd boto ye tɩ Wẽnd sã n sake yaa tãn la d nan daad n gãnegdẽ a yẽ la yãmb sẽn ne sẽn tʋm woto wã. Sora d sẽn maana sora ket n bee manegr zugu la d me gãnegd tãnda bilf bilfu n kẽngdẽ. Dẽnd waka la dimanche sẽn watã, Wẽnd sã n loke d na n le raa tãnna n maan ne bilf bilf n le gũud dimanche n wa me n baase la d kell n gãneg n baase. D sã n wa pa paam boto me na n maana sugr bala n kol Ramadana la d basɛ moon n bõsdẽ wã na n maana sugr ne yel-kãng masã tɩ nebã wʋmame, nebã miime b le ratame me rẽ sota a ta woto wã. Sã n pa rẽ lalga ye ye woto menga sã n bãng yõ sẽn dɩk toan sõore. Bon, yaa alhaale dẽnd yaa nebã sẽn sɩd data dẽnd nebã me maana b sẽn tõe tɛka tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngo Wẽnna paasd paoongã la a maan paoongã barka tɩ d tõog n dɩk n tʋm tʋʋm ning sẽn na n yɩ yõod ne tõnd dũnika la d le rɩka n tʋm tʋʋm ninga sẽn na n yɩ yõod ne tõnd alkiyom daare. Pʋʋsda media rãmbã fãa zãnga la pʋʋsg sẽn tɩ welge yaa Jupi Faso la islam.bf. Bala bãmb b yiibã n yãagd tõnd wʋsgo n yɩɩda ka rẽ ka yetɩ nebã taab pa yãagde la sẽn wɛ n be teerẽ wã zugu yaa bãmb b yiibã la sẽn tɩg n be sẽn welg n tɩ yɩɩd yaa Jupi Faso wala sẽn gom tɩ yi beoogẽ b yãagd lame n kẽng prison wã ne tʋʋma taab sẽn dag n be be la b sẽn le wa be teerẽ wã zug kaane zaabra yaa zafar poore na n tʋm n tãag wala wĩntoog lʋɩɩsã. A dẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngba d gomda wakat fãa media rãmbã. Wẽnnaam sã n yols bɩ tẽegd b yelle yãmb tɩ wakat n zĩnd tɩ islam.bf a wa yalse tõnd nengẽ yaa ned fãa bɩ a roog n bala n yisa telefõn ne n ges islam.bf b maana bõe b envoyé la bõe yaa bõe reportage n be yaa bõe wa zʋʋm be waka le paam ne tõnd pa tẽegd tɩ sẽn bee n be kɔa. Tõnd yetame ba tɩ islam.bf a ka le maan bũmb ye tɩ d boond n sogsdẽ hata tɩ a taoor dãmbã wa wilg yel ning sẽn be tɩ yaa sõngã bala tʋʋmdã yaa bũmb sẽn yaooda tɩ yaooba sãn ka yaooba la b kupdame kɔa. Yaa wa fo sẽn tar telefõn bala wa dẽnd bũmbã yaoodame tɩ yʋʋmdã sã n gilg n sɛge sã n togsa yaooda mikame tɩ lima nifu sã n wa pa yaome la b sẽn kupdi la d mabiisã sã n na n dɩk b wakatã n be teerẽ rãmbã zug n sõng tõndo séminaire dãmb zĩigẽ bãmb n be be sẽn yaa waazu ninga bãmb n be be bɩ tõnd me tẽed b yelle tɩ ad yaa tõnd la b sõngd n yɩda tõnd la b nafd n yɩda tɩ b paam ne ningd essence rãmba la b yaood tags rãmba bãmb me manesd yɛl sãnda tɩ lagm n sõngd taaba sã n pa rẽ. Sã n kubba tɩ yɩ tabem, a wat n mikame tɩ yaa alhaale wa tõnd sẽn pʋʋsd n yelem noor yaa sã n pa media wa la sabab yaa tʋʋm kãngã sẽn sɩnga tõnd sẽn paam tɩ yɩ wʋsg la million bala ãna n na n wʋme fo na n gomame tɩ ãna wʋme la mikame tɩ Radio Femina FM, JP Faso Islam.bf b yaa sababo tɩ dũni wã ka tar zĩig projet kãngã sẽn pa kẽng ye tɩ yaa sababo tɩ tõnd sẽn togs ligd ninsba tɩ taa wa 90 million n digd taoorã yel bãmb fãa pa yɩ rẽnname tɩ yaa bãmb sababo a le ka ligd sẽn n wa n kɩs vugri maa ligd sẽn vot n degelge tɩ be tɩ yaa 90 million bɩ a ka woto ye ayo d sẽn paam ligd n degelg tɩ yaa vẽeneg fasɩ sẽn ta 100 million yaa hal tʋʋmdã sɩngr wakato sãn pa rẽ yaa million yaa 90, yaa 20, yaa 200, yaa 100, yaa woto ned fãa kɩta sẽn tare wakir 90 deegame, wakir 40 deegame, 44 deegame dẽn ned fãa kɩta sẽn tare a na n mikame tɩ a sɩngrã wakatã d paama ned sẽn yãk 41 million yẽ yembr tãa n yao zĩiga yembre la rẽ tɩ tõnd zãada 60 million n gom tɩ sã sɩda data ligd n paas tɩ ta 44 million tɩ d paam n yao zĩ-kãngã a sẽn wa ne 60, a sẽn wa ne 44 million n wata n kell n yao yõ vugrã 60 million wã la neb me sẽn lagm n le lob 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 lobe t'a gãng 60 million wã yẽ la tõnd dɩk n tɩg n da zorg sora zugu 63 600 000, 33 600 000 francs sɛba toog sẽn ka naage ne pʋʋrmã sã d pa tigim 5 vẽenego ayo yaa million yaa 90 yaa sẽn deege ne sẽn da sɩma sẽn deege ne sẽn da bãnga bala daada bẽnsã zone industrielle wã kosoodo n wat n tʋm ne bala tʋʋmdã sẽn ta to-to wã raada ton dãmba kadalika yaa bĩisri a n tall n kẽngẽ dẽn ka yet yaa bila la d yaa sẽn maan ne d me wilgdame bala yãmb me sẽn kɩt ligd dãmbã bɩ y bãng y ligd dãmbã sẽn kẽede y wa n pa bãnga fãa sẽn kẽed me Wẽnnaam me fãa sẽn kẽedẽ wã la yãmb me sã n yẽ b sẽn togs yãmba yaa yẽ me sakdame kɔa a sã n wa ka woto yaa soab ning yãmb me sẽn yɛɛ sẽn kɩsa soab kãng me geta sẽn zãad b ligdã n tʋmdẽ wã bãmb me sã n ka yɛɛs soabã n ges tɩ a yaa yẽesem ne bãmb tɩ b na n deega n mok yaa sẽn kɩsa fãa yẽ na paama yel-sõmde fo me sẽn deega n kẽes zĩig ning fãa nabiyaamã sa sallam yeelame tɩ yɛl n be tɩ alkiyom daare ned ka longda karg rẽnname tɩ b soaka kɔa a yembr la arzɛkã fo maana wãn n paama b na sok fo sẽn dɩka n kẽes bũn ning pʋgã me na n togsame wota Wẽnnaam tɩ Wẽna lokd arzɛka la a maan barka Wẽna yaaf zunub rãmba Wẽna vɩɩm ne nilis-laoongo Wẽna baasd ne lɩ-moongo tõnd bee ra-peelg woto le 20 mars 2022 d kõt taab rendez-vous 27 a sẽn watã inchallah tɩ yẽ sã n tʋme sã n pa wala shawal bɩ zulkada sẽne masã d na n basame la d vʋʋs bilfu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.